Prezidente Repúblika José Ramos Horta realiza Natál hamutuk ho povu ho unidade iha Palásiu Prezidensiál. Iha loron segunda ne'e, Prezidénsia Repúblika iha kolaborasaun ho nonu Governu Konstitusionál sai uma-na'in ba selebrasaun anuál Natál ho povu iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato. Eventu ida-ne'e halibur komunidade oioin iha nasaun ho espíritu unidade durante tempu Natál. Selebrasaun hahú iha loron 6 fulan Dezembru ho abertura ba espozisaun prezépiu hodi hamoris fila fali tradisaun Natál ne'ebé apresiada iha nasaun. Espozisaun prezépiu tradisaun ne'ebé metin ona iha fiar sarani kristaun nian, nu'udar espresaun profunda kona-ba espiritualidade, kreatividade no espíritu komunitáriu Timor-Leste nian. Tuirmai, Prezidénsia fahe prezente Natál ba komunidade sira iha munisípiu laran tomak, inklui labarik, faluk, ema ho nesesidade espesiál, pasiente Hospital Nasionál Guido Valadares, prizioneiru, orfanatu no komunidade sira ne'ebé kbiit-laek. Eventu prinsipál Natál ho povu iha loron 22 fulan Dezembru hahú ho festivál família nian ne'ebé vibrante. Programa ne'e hatudu aprezentasaun kulturál husi grupu labarik no foin-sa'e sira husi eskola, orfanatu no projetu komunitáriu sira, inklui Grupu Milagre, Grupu Biblioteka Prezidensiál no Eskola Portugés. Destake sira inklui dansa festivál, knananuk sira, desfile moda labarik nian, no atividade gratuita sira hanesan pinta oin, jogu no artezanatu. Parte daruak husi selebrasaun ne'e loke ho benvindu tradisionál simbóliku husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta no Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Programa ne'e kontinua ho mensajen refletivu Natál nian no diskursu ofisiál husi Prezidente no Primeiru-Ministru. Prezidénsia hato'o ninia agradesimentu ba doadór no parseiru sira hotu ne'ebé ajuda halo selebrasaun ida-ne'e sai posivel. Sira-nia jenerozidade hasa'e apoiu ne'ebé fó ba komunidade no labarik sira durante tempu Natál. Emerenciana Pinto, STL News.